Nissaggiye vatthune navakkhambhe āhāre indriye ca niṭṭhite magge sampayuttena vā avigatena vā na hetuyā na vā na ārammaṇena vā hetupaccayā na ārammaṇahetunā hetupaccayā ārammaṇena vā saññojaniyañceva no ca saññojanaṃ byākaraṃ dhammaṃ paricca saññojaniyo ceva no ca saññojano byākato dhammo uppajjati hetupaccayaṃ hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ saññojane ceva saññojanasampayuttañca akusalantā dhammatā dhammaṃ paricca saññojano ceva saññojanasampayutto ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayādīti saññojanasampayuttañceva no ca saññojanaṃ akusalaṃ dhammaṃ paricca saññojanasampayutto ceva no ca saññojano akusalo dhammo uppajjati hetupaccayādīti saññojane ceva saññojanasampayuttaṃ akusalañca saññojanasampayuttañceva no ca saññojanaṃ akusalañca dhammaṃ paricca saññojano ceva saññojanasampayutto ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayādīti hetuyā na vā ārammaṇena vā divateyā na vā avigatena vā na hetuyā dīti na divateyā na vā na purejātena vā na pacchājātena vā na āsevanena vā na kamme dīti na vipākena vā na viññuttena vā saññojano ceva saññojanasampayutto ca akusalo ca dhammo saññojanatā ceva saññojanasampayuttatā ca akusalatā dhammatā hetupaccayena paccayo. Hetuyā dīti ārammaṇena vā divateyā na vā upanissāye āsevanena vā kamme āhāre indriye ca niṭṭhite magge sampayuttena vā avigatena vā na hetuyā na vā na ārammaṇena vā na divateyā na vā hetupaccayā na ārammaṇe dīti na hetupaccayā ārammaṇena vā saññojanavippayuttaṃ saññojaniyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paricca saññojanavippayutto saññojaniyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayaṃ saññojanavippayuttaṃ asaññojaniyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paricca